Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, студияда Артас Канзычаков. Ыраххы тасхыллардаң ағыннаң пастапча Паза суғҷах. Кічіг дее полза, хас-хаҷаннаң палыхтығ суғ. Пу чирлерде чуртаан илееде чоннарға чуртас пирчеткен чулаҷах. Ол пасталғаннаң пастағы орынчатхан аал Паза Чоғархы полча. Пу аалның улуғ частығ кізілерінең чоохтазып, пӱӱнгі кӧзідібіс тимнелген. Ол 5 чыл мының алнында суурылған. Чонда суғ аттарынаңар мындағ кип-чоох чӧрче. Пу арада пір пӱӱр полтыр. Хара пӱӱр. Ах меткалығ кӧксінде алай хамағында. А ол пӱӱр вожак стаи полтыр, смесь тіпчелер. Пӱӱрдің и адайдың. Уғаа кӧйтік. Нинҷе аны ӧдірерге, пірдее ӧдір полбаҷаңнар. Анаң Иртохчының адын ол пӱӱр чіпскенде, Иртохчын олаңай аттығ сӱріс партыр. Ох чаадаң аттар, мында пу арада аттар и чазатыбыстыр. Ол ох чаадаң атхан соған ӧӧгі хыринҷа учуға халтыр. Аннаңар даа Ӧӧк ползын тіп адап салтыр пу чирде. Анаң соонаң тігі саринзар парчатып, анда пазох аттар. Сырт пилінің ӱстӱнҷе соған учуға халтыр. Пазох чазатыбыстыр. Аны Сыр ползын тіп, сыртты. Сыр суғ. Анаң андар пазох чазатханда, пазы хыринҷа, пазы полча суғ. Вот, иди пістің Иртохчын пу адап салған пу чирлерде. Паза Чоғархы аал истіг, тымых чирде орныхча. Чон пеер хаҷан кӧзіп, чурт салынғанын сағам улуғлан парған даа кізілер чоохтап полбинчалар. Че пу чирлерде пастағызынаң ала Чертыков, Костачаков, Майнагашев родтары чуртаптырлар. Пӱӱнгі кӱнде дее мында ӧӧнінде пу родтар кізілері аалның тынын тут парчалар. Костачаковтарның иң улуғ частығ кізізі Ананий Иннокентьевич полча. Ол 75-ҷі чазын апарча. Мындағы Костачаковтар пу местныйлер. Олардың род совсем пасха. Сарығлар олар. Сарығ родтар. А пісте кидегес тіпче. Кидегес? Кидегес. Но ниме теені полча? А вот хайдаң пілем мин, кидегес, кидегес. О, род. Пістің андардаң килтірбеер ӱс харындас. Мин олардың тігілерін, абымның ол харындастарын мағат пілчем мин. Но чаадаң киліп чуртағлабааннар. Раненый килеглеп. Абым ідӧк киліп, абым пастап килгенде, кӧмес чазыбын пазох парысханнар. Ікінҷізін пазохтаң палығларға киліп, ӱр чуртап полбаан. Иб тӱреен мин. В общем, прайзы чааға чӧрген чон. И притом чуртағлааннар, пенсия сыхса, ӱлеп парчалар. Мині пастап кічігде чорыс тӱзеклеҷеңнер. Позымның тілінең пірее ниме чоохтанзам, миге хатығырҷаң. Ана тохти, тохти. Ам пірее-пірее ле сӧс пілче. Ананий Иннокентьевичтің хада хонғаны Татьяна Ивановна 53 чыл мының алнында Паза чирінзер килген. Минің тӧреен чирім Бейский район, Верх Кандырла, анда тӧреп ӧскем. Родыңар Ередеков, я? Я, фамилиям Ередекова. Пеер мин Бродовеске килгем. Мының алнында ысчаңнар, направление полҷаң. Анаң мағаа тоғас парған, мында халғам. Паза Чоғархы аал ідӧк тӧреен чирі чіли чағын пол парған Маргарита Николаевна Майнагашева. Позы ол Индіркі Тӧӧ аалда тӧреен кізі. Минің абам председатель полған, колхозтың председателі полтыр. Хызыл Хакас колхоз пӱдіртір ол. Абам. Абам хыйға кізі полған тіпчелер. Мин кічіҷекте иди ле тіҷеңнер, абаң хыйға кізі полған тіп. Таң репрессиядаң кӧп кізі ал халған, пілҷең ме. И хазиназын, итті іҷемні, идӧк палаларын прай алынҷа сығартыр. Анаң малларды чара-чара пасчатпас па алынҷа ба. 33 чыл школада тоғын салған Маргарита Николаевна. Пу тус аразына орындағы чонның хылиин, чозағын чахсы піліп алған. Пала даа кӧп полған. Тоғыннаң азыра 70-ға чағын пала полҷаң. Ол пасталығлығ класстарда, я? Я. Кічіҷек, аал кічіҷек полған. Ам даа андағ кічіҷек пол пардылар, ен туралар толдыра халды ам. Кізілер, мин килген чоннаң даа совсем халбин даа, прай тағзар чӧрібіскеннер. Пу спирт сатхан туста маттап кізі ӧлген. Паза Чоғархы аалдың хости Азар хая. Мында кізі тилем сых полбас чирде чазынҷаң полтырлар хасхылар. Совет ӱлгӱзі килген тус Паза чиріндегі кізілерге чобағлар илееде ағылған. Ол санда Майнагашевтерге. Маргарита Николаевнаның хастының пабазы Казановка аалдаң пеер тиктең кӧспеендір. Пабазы аның тӱзеп ал килтір Пазазар. Чахсы пайып парарзың даа. Ну, иди пайып ал даа чуртазың чахсы. Ну, хардыр салазар тіп чоохтап, идӧк тӱзептір ол. Ну, олар чахсы, иди чахсы чуртаптыр ол. Ниме, алтын, кӱмӱс ахча тутчаң полтыр. Мал тутчаң полтыр ба? Мал тутчаң полтыр. Анаң садығ итчең полтыр ол. Магазин туттыр ол, теербен. Туразы ікі хадыл тура полтыр. Но мының алнында турада, ну, олар мебель сыхпаҷаң, кроваттар ла, пу-сух иткен кроваттар полған полбас па зе. Кроваттар ла полған одыр. Мебель чох полтыр. Алты ӱстӱліг тура тіҷеңнер. Ікі хадыл тура. Хайди теен тӧлкі салған кізі ідӧк пол парған. Майнагашев харындастар алызығлығ тустарда кӧп ирее кӧргеннер. Таң хызыллар, таң ахтар, таң кемге хырдырғаннар, пілбес. Постары даа аны пілбинчелер, кемнер оларды хырған. Чох ит салтырлар ба? Я, ведь. Атлығлап салтырлар. Аны чалғысхан алай харындастарын хадох? А улуғ харындазын пілчем иди, Казановсар ох полар, хайдар апарғаннар олар аны, чолдох ат салтырлар, анаң аны апарбин дее. Анызы, не, хысхыда полған полар ба, хайди. Холы идӧк крестенген одыр тіпчелер, идӧк холын підӧк тудып, ниме, тупыртырды. Хастым абазын чағысхан алға қылғандаң. Кізілер дее полызарға хорыххан одырлар. Хоныспаандырлар даа ол абазын алтындағы туразында хондыр салтыр. Пос ӱстӱндегі турада кізі дее килбеендір, хорығып олар сары. Аттырып ох саларбыстыр тіп сағынған поларлар. Но олар даа таң хайди хазах чуртаан ба, хайди. Ол хазахтаң хада іккелең чыған одырлар хастымны. А хастым, ох, хастым чалғысхан халғанда, анаң эн тураларда хон чӧрҷең полтыр чазын. Анаң сӧӧктерде хонҷаң полтыр ол кізі хомдазында. Иҷем пеер алдыра алап килгенде, анда алап килбеен, ол кізі ӱрееніне килген. Кемге ӱредіҷік мында? Хастымның ох туғаны. Андар килгенде, иҷеме кӧртісчеткен ол, мында хонҷам тіп. Ол ещё оймах полған анда даа. Сӧӧктерде бе? Я, сӧӧктерде ол хомда ещё. Ам ол тут парған полар. Паза Чоғархы аалда чуртаан кӧрігҷі кізі Сарго ууҷаны чон даа ам даа ундубинчалар. Минзер Москвадаң кізілер килче тіҷең ол. Мин ноға даа киртінмеҷем. Махтанча олар, сағынған, мин аны сынап килҷең полған полтырлар андар. Хазахтар килҷең полтырлар. Орта чоохтаҷаң, я, прай? А, піди ниме иткенде орта чоохтаҷаң полған полтыр ол. Аалдағылар чӧрҷең ме анда? А, суғ кӧртізерге чӧрҷеңнер, ниме чіт парза чӧрҷеңнер. Таң орта чоохтаҷаң полған полбас, аннаңар чӧрҷең полған полбастар ба? А ол ууҷа кізі хамнабаҷаң бит, ол тӱӱр саппаҷаң. Тігі мині парғанымда: «Ниме килдің, я? Че, пар, пар, пар. Син Худайға даа киртінминчезің, айнаа даа киртінминчезің. Пар, пар. Мин сеге пірдеме итпеспін». Ол суғ кӧрҷең ме? А ол кізінің сырайынаң пілҷең сразу. Хайдағ кізідір. А тігі Москвадаң килгеннер даа, мында чуртаан. Хандыра киртінче. Ікі паза, Индіркінің паза Чоғархының аразындағы чазыда пастап чон чуртаптыр. Мынаң сығара ол кізілер амды Паза суғ хастада турчатхан аалҷахтарҷа тараптырлар. Анда хаҷан даа чон чуртаптыр. Анаң ээліг чирді, анаң кӱстеп чӧрген. Хайлары пеер кӱссе, хайлары Индіркее сар кӱстебіскен. Прай пітіріп парған. Ээліг чирді. Изі чох чуртаан поларлар. Но. Кізі ӱрепче, мал ӧлче, значит, анда чуртирға чарабас. Анаң хамах чодырлар. Олар килзӧк, че, мында чарабас чуртирға, ээліг чир. Анаң кисле, че, парлаңар мынаң, анаң іди чарылып парча. Пӱӱн піс сірерні Паза Чоғархы аалның улуғ кізілерінең таныстырып, оларның чоохтарын читірдібіс. Полған на суғ пасха, аның хыринда чурттығ кізілернің чозахтары ідӧк тӧӧй нимес. Иң пастағызын анзы хакас чонның тархынын, кибірлерін, пӱӱнгі оңдайын пайытча. Хызылчардағы Хоос академиязының тоосхан чайаачы ус, скульптор Эльвира Степановна Чанкованаңар кӧзідігні хатапчабыс. Ол 2007 чылда суурылған. Пӱӱнгі кӱнде кӧзідібістің матыры Ағбандағы Каратановтың адынаң олған хоос школазының ӱгретчізі полча. Палаларнаң айғазарға тың хынча. Олох туста позының узын тыыдып, чайаачы тоғыснаң айғазарға тус тапча. Эльвира Чанкова, сағын салыңар пу атты. Хаҷан полза, пу чиит скульптор хакас чонны телекейге сабландырар. Сағам аның кӧп нимес тоғыс, че полған на тоғызы тынағ. Илееде тоғызы академияда халтыр. Эльвира Россиядағы Хоос академияны Хызылчарда тоосхан. Хызылчардох тоғынған. Че пӱӱл тӧреен-ӧскен чирінзер, Асхыс аймааның истіг, сіліг пулиинда, Ис суғ хазында орныхчатхан Тӧрт-Тас аалынзар айланған. Іҷе-пабазы Ирина Фёдоровнанаң Степан Алексеевич Чанковтар чуртаан туразар. Мында мал-хус тудып чуртапча. Хакас чоны тӧреен чир-суунаң пик палғалыстығ поладыр. Іҷе-паба чирінде кізі хазых, кӱс алыпча. Аннаңар даа полар, чуртас чолында тохтап, тынанып аларға андар килче. Эльвираның сағам андағ тус полар. Хызылчарда ол 10 чыл азыра чуртап ӱгренген, піліс алынған, скульптор тоғызын пастаан. Ӱгренерге кірібіскем. Школа соонаң мин ещё тоғынғам пір чыл. Анаң ӱгренерге парып, ол Суриковскийдер алдыра кірібіскем, 4 чыл анда ӱгренгем. Анаң сразу институтсар алдыра, анда 6 чыл. Анаң ещё пір чыл чарым сахтаам академиязар, анда 3 чыл. Ну, ам уже академия соонаң уже тоже нинҷе ирт парды время. А мин уғаа кічігдең сығарох, нинҷе мин позымны оңнапчам, пірдее ниме, пасха профессиядаң ниме дерім тіп сағынмаҷам, ноға художник тіп позымны кӧрчем. Но анаң полча школада, школа тоосчатса ла, тіпчелер, хайдар ӱгренерге парарзар, сағыныңар, ну, ниме сірерге. Анаң мин сағынчам, если художникке парбаан полған ползам, Мин тимір чолзар тоғынарға парчатсам. Алай туралар пӱдірерге парчатсам. Мындағ монументальный же. Чайаачы оңдайлығ чиит хыс скульптура пастап хайығ тыңны салбаҷаң. Анаң пір хати чир ӱстӱндегі иң сіліг городтарның пірсінде пол киліп, ол нимее хыныбысхан. Абамны скульпторға, что ли, хығырғаннар, ну, ӱгренерге че скульптуралар идерге. Ол кічігде чоохтасчаңнар, вот иди, піди ӱгренерге парарлар тіп. Ну, анаң иди істімде минің халыптыр, чӱрегімде. А нинҷе училищеде ӱгренгем, скульптураға пірдее хай салбаҷам. Аның тӧртінҷі курсында ӱгренчең, наа чыл соонаң Петербургсар алдыра парғабыс. Ну, путёвканаң че. Анда чӧріп, анаң ол музейлерҷе чӧріп, кӧрчем, скульптуралар хайдағ сіліглер, и піди аны, ол скульптуралар кӧр чӧр сыххам анаң. Пирілген ӱлӱсті хыйыс полбас тидірлер. Алай чайаачы хылыхтығ кізіні сизініп, іди удур парған ма ӱгретчі. Че хайдағ даа полза, амды Эльвираны позының хынған тоғызы кистінде кӧрзең, ӧкерс теечезің. Полған на скульптураны ол палазы чіли чахча. Прай кӱзін, хынызын, хазиин пир салча ол тоғызына. Мин пілчем, ол нимедеңер сағынча, хайди чуртапча, тіпче Эльвира позының полған на алынҷа скульптуразынаңар. Ол оларнаң чоохтасча, тіл алызып алчатхан осхас. Пу кӧзідігні суурчатхан туста мындағ чоохтазығ пол парған. Ол харағын азыбыстыр, тіпче скульптор. Кем? Хомыстығ хызыҷах. Мында сағысха кір килген кичее хомыс ӱні скульптураны кӧрчеткенде кем-де тібіскен ніске харахтығ. Мында ӱркчең ниме чоғыл. Кӱн сузы алай чарытхы хайди тӱзер, хайди чарыдар, ідӧк пасха-пасха кӧрін сыхча чайап салған ома. Эльвира хакас омаларны чайирға хынча, иледізі чонның кӧглеҷең тиріглерінең. Академиязар алдыра мині очередь мин сахтаам пір чыл чарым. Албағаннар академияда, анаң творческий анда, ну, свободный анда, ну, ниме хынчалар хайди. Хайда ол академия? Хызылчарда, ниме, Урал, Сибирь, Дальний Восток отделение. Ну, и анда мині хайди алғаннар, меге минің устағҷым хайди руководитель Юрий Павлович Ишханов, вот ол тіпче, если идезің позыңның темаға, по тадар тіліне че, национальный тілге, вот, тіпче, ал полам, чтоб син аны продолжать полғазың че, иткезің. Анаң даа, ну, минің в основном андағ музыкальный арах тема. Тадар чонның пу инструменттер, музыкальный сіліглер, меге, мин хоть ӱнеп полбинчам, а минің іҷем, абам, ниме, балалайкадаң ӱнеҷеңнер. Олар, ниме, кӧр, а всегда пірее нименең ӱнеп поларға сағыс, ӱгренмелерге сағынчам. Анаң, но пу піди артисттер, инструменттер алыбызып холға, ол сіліг кӧрінчелер олар меге. Ол тадар кӧгенегін прай кизіпчелер. Газетада пірее сыхса, мин оларны хыпхылап алчам или газетаны пӱкӱлге алып парыбысчам. Институтта, анаң академияда ӱгренчеткенде чиит скульптор аймах кӧзідіглерде араласчаң. Саназа, прай тоғыс кӧзідіг пол парча. Соонаң сыххан каталогтарны кӧрзе, Эльвира Чанкованың пос оңдайлығ чайаачы тоғызы хайығ чох халбинча, сыбыра таныхталча. Пірее хаҷан аарластығ пічікнең дее. А мин иткем тоғыстар анда академияда халғаннар. Ну, прайзы нимес, минің мында хада пар нинҷе-де. Аны, ниме, хада ал чӧрчем. Ну, пеер ал салғам, а вообще музейде пирібіскем. А хайдағ материалнаң тоғынарға хынығзар, хынчазар? Ну, материал, хайдағ материалнаң тоғынарға хынығ. Ниме, піди тойбаластаң ит пастап, анаң гипстең ит, уже прай піди сыхчатса, холдаң хынығ, ниме, ит полза. Ағастаң даа хынығ идерге. Ну, ещё Наа чылда, Наа чыл алнында анда, ну, піди кӧмес ахча тоғынып, пустаң ит тоже, ол тоже материал пол парча, ну, хынығ анзын. Амыр хылыхтығ кізіні чӧптеп аларға ниик. Іди пеер кӱс килгенде, орындағы ӱлгӱ пазы чиит скульпторны хакас чонның телекейге саблығ учёнайы Катановха памятник идерге чӧптеп алған. Эльвира Чанкова пастап Позы даа ӧрініснең чапсынған пу тоғысха, че оңдайлар най хыстым пол парғаннар. Ал парчанда килгеннер пеер алдыра архитектор, ол хада тоғынған. Ниме, по проекту, по-моему, кем, ол Скорый тіпчеткеннер, ады солызын пілбинчем. А уполномоченный кем, фамилиязын тоже пілбинчем, мындағ орыс кізі. Мында киліп, анаң ал парарға уже груз тіпчем, тіпчем. О, ну, тіпчем, мындағ тусха же иділбинче. Анда тіпчем, я, мин, тіпче, пілчем, тіпче, же идекче, мындағ мына чахсызының 5 чыл, тіпче, идерҷік, ну, кізі ше, художник. А пол парған, но даже ӱс ай нимес вообще, мында 2 ай мин аны иткем тоғын вообще. А, но, иди, килісіп парған. Ну, в общем, хайди маңзыратханнар, и времязы кӧмес полған. Тус асхынах пирілген сылтаанда памятник иділген материалы даа пасха пол парған. Ол даа материалны тілеп, прай че парыбысхан. Туй палғас тілебіс. Туй палғас тілирге, ниме, машина Кизластағы сельсоветтің пиргеннер, анда газель, бейізі чӧргебіс ол тустығ, ниме, туй палғас аларға. Анаң мына мында турча оградада, глиняный, вот ол нимені пиргеннер, ол ниме, хайди тигі аны, ванночка или, ну, посуда. Мин Абаканзар чӧргем, пу гипс, ол формовочный, ол 16 самый, ниме, высший материал, ну, самый высший сорт гипстің чи. Иди, аның тоғыс, где-то, наверное, пір айға чағын ол материал, нимелерді, арматура, нимелерді прай чыып, пу, ниме, тиглек, чтоб тоғыланған чи, аны тілеп, пір айға чит пирген. Пастап теен полғаннар помещение пирібіс, Кизласта чи, пірее ниме пирібіс, анаң пу абамның мастерскойын кӧр. Мына же мында пар, а ол анда істінде хайди кічіг іслензе. Андар алдыра, если мин анда істінде ит салчыхсам, олар аны сығар полбаҷыхтар анартын. Вот, и анда харасха пространство же кирек кӧрерге чи скульптураны. Анда вообще пространство чоғыл. А ещё то наңмырчабысса, то хайди піди погода амыр парыбысса. Анаң асымох тоғынарға чи, полча, чил піди ле пулғап килче, піди ле полча. И ниме, и погода прай всегда ниме итпесче, наңмырчап сыхча. Но анаң мына пу навесті итіп, ниме, тоже ол целлофан ниме алып, чаап сыххабыс. Так, вроде более-менее ещё ниме тоғынып. Памятникті идерге тӧрт тастағы ооллар прайзы даа полысханнар. Аар, килкім тоғыс нооза. Эскизтер итчеткенде Асхыстағы музейнің устағҷызы Елена Васильевна Курбижекова, культура устааның пастығы Людмила Анатольевна Тиникова полысханнар, саблығ учёнайның сомнарын хобыр пиргеннер. Пастағызынаң сығара позым прай тоғысты устап иткем, ӱлесче скульптор. Че памятникті турғыс салғанда, аның пасха авторы сағыс килтір. Открытие полғанда, ӱрек тӱрсілгеннер мині чоохтабааннар даа, что піди, ну, піди тоғыныбыстыр, что авторствозын иди бе, піди бе. А обычно, если автор пасха кізі, ол кӧрерге кирек, киліп чи, иди, піди, хаҷан мин итчетсем, ну, или пасха даа кізі, иди автор, исполнитель, обычно автор кӧрче, ол аны хайди тоғыс парчанын чи. И ол аны поправлять полча, ну, иди поларға кирек. А мында, ниме, открытие дылы, иди ӱрек пиргем, что пасха кізіге пирілче. Асхыста ах килгенде турғыс салғанда, піс аны же анда ещё кӧмес реставрировать полып, ниме, сырлапча андох орнында чи. Анаң хайдағ-да кізі киліп, ниме, чоохтапча, анзы індіг нимес, мынзы піди тіпче, холын піди тударға кирек, анзын піди. Анаң минің хозым тіпче, анаң мин пахлап сіркемзер. Вот, тіпче, мин, ниме, ну, Павел Михайлович Боргояковсым тіпче, минің хозымнаң иткезер тіпче, же мин тем сірернің хоостарын кӧрбеем. Анаң тіпче, ниме, мин ағыл пирем теен. А открытиеге 2 кӱн ещё халған. Так и ағылбаан. Анаң открытие дылы паза кӧрдім. Чох, кізіні ӱректіре кире. Минің аш тілім тарт парған, пірдее дее ниме чоохтан полбаам. Анда. А мин тӧкле артыс поларға. Ну, пілбинчем, ниме, пиҷем пічік пастыр письмо ол Павел Михайловичха. Анда, чтоб отказываться полысхан, ниме, ну, чтоб так же, ол же хайди, публично же заявили, что, ниме, автор пасха кізі, мин иткем не тіп. А аны пілбинчем, пічік пасханнар, а ол нандыра пас пиртір, ниме, что хырыспаалар, мин идӧк сірер чілеп музей чӧргем, анда чӧргем, анаң Абакан сал чӧртір ол, ниме, хозын, что анда тіпче паалааннар пӧзік иді, что ниме тіп, но анзын мин пілбинчем. А мин мында ещё кем, ниме, Сашаны турғызып, піди тіп хайди, ну, позировать полча. Анаң кӧр ниме иткем. Ещё, ну, ол фотография аның мындағ, ол парадный формалығ чи. Вот аның вот ол костюмнығ, анзын, ол, видать, академический олардың парадный формалары. Аны, ниме, кизір салғам. И холында аның пӱрк и шпага холында. А мин книга ит салғам. Кем Павел Михайловичтің, пілбинчем, анда ещё нинҷе книга тідішкі. Ікі-ӱс чебе книга тіпче, піди холтых алнында тудын, ниме иткеннең или хайди полғаны. А, ниме, минің пір книга, ікі книга ниме итпеем сразу, чтобы анда книгаларны идӧкче, ниме, тузы асхынах ноза. Аны идӧкче можно полған ит саларға анда прай. Андағ сағыс чох полған. Андағ сағыс минің чох полған, чтоб нинҷе-нинҷе книга полған анда, а, піди, ну, наверное, ол тӧӧй кӧрче полар позының хозынға, или хайди, пілбинчем мин. Чиит скульпторның пу пастағы мындағ улуғ тоғызы полып, аймах пасха читпестерні кӧріп, тоғыста хайдағ нимее хайығ айландырарын амды ол чахсы пілче. Хайзы туста аймах чӧптерні испин, пос сағынғанын толдырза, артых ла полчаттыр. Піреезі улуғ городтарда, пасха хан чирінде дее ӱгрен киліп, чахсы профессия алып алып, соонаң тӧреен чиріне тартылып па алай хайди. Мында посха ӧзер, тилер, алай ол профессия хоостыра тоғынар оңдайлар чох таа полза, чир соонда халчалар. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозыл парды, таңда пу ох туста тоғазарбыс, анымҷохтар.